Salam alaikum. Dans le cadre de la préparation au contrôle numéro 2, de la matière de l'économie et organisation administrative de l'entreprise, on va travailler sur cet exemple, bien cette application pour bien comprendre la démarche d'organisation d'une activité. Donc, on a ici l'énoncé de l'exercice, bien de l'application. On va lire l'énoncé et puis on va répondre à la question, ou bien au travail à faire. Donc vous êtes stagiaire dans le service commercial d'une entreprise spécialisée dans la vente des produits cosmétiques. Votre responsable vous a chargé d'organiser une réunion le 24 avril 2022, durée de 2 heures, pour discuter les principales causes de la baisse du chiffre d'affaires le trimestre écoulé. Vous disposez ci-dessous de la liste des tâches nécessaires au déroulement de la réunion. يعني هنا عندنا واحد المجموعة ديال les tâches les ضروري on doit les mettre en œuvre pour organiser cette activité ou bien cette réunion. هاد لا réunion غتكون نهار 24 في شهر افريل 2022. لا دوري ديالها 2 heures. وشنو هو لوبجي ديالها يعني شنو هو لو سوجي هو لي برينسيبال كوز دو لا بيس ديال الشيفر d'affaires. Donc بالنسبه للترافاي افير قال لك ديكرير كومون vous allez procéder pour préparer cette réunion. donc هنايا كنتحدثوا على لا فاز دو بريباراسيون ديال الريونيون ماشي غنديروا لا ديمارش d'organisation de l'activité كامله بالمراحل ديالها بثلاثه وانما غنديروا فقط la phase ديال préparation. Donc on va travailler seulement sur la phase de préparation. Là on va définir les grandes lignes de l'activité. Donc pour définir les grandes lignes de l'activité خاصنا نجاوبوا على واحد المجموعه ديال les questions. Donc les questions que nous devons auxquelles nous devons répondre, c'est qui, où, quoi, quand, comment. Donc, هاد خمسة les questions كيخليونا نديرو la première étape ديال phase de préparation اللي هي la définition des lignes de l'activité. Donc, qui أنا ملي كنقول لك qui يعني شكون اللي غينظم هاد la réunion هادي. Donc, c'est l'entreprise, et plus précisément, c'est le service commercial. ملي كنطرحوا la question ديال où يعني فين غتنظم هاد la réunion في لا صال ديال لي réunions. quoi شنو غادي ننظموا شنو هو لو سوجي ديال la réunion ou bien ديال l'activité en général. Donc c'est analyser le problème de la baisse du chiffre d'affaires. quand هنا كنتحدثوا على الزمن امتى غتكون هاد la réunion غتكون le 24 avril 2022. هنايا راه غلط 2022 ماشي 2014. لا دوري ديالها راه 2 heures. كومون يعني كيفاش غننظموها شنو هما لي ميثود اللي غننظموا بها اللي غنستخدموا باش ننظموا هاد لا réunion. هنايا on doit convoquer les participants. Donc à travers la convocation des participants qui vont participer à cette réunion. Donc voilà عندنا خمسة ديال لي كيسيون. هاد لي كيسيون ضروري يعني نجاوبوا عليهم في المرحله ديال لا ديفينيسيون دي غروند لين دو لاكتيفيتي في لا فاز ديال بريباراسيون. ثم كتجي المرحله الثانيه لا فاز في لا فاز ديال بريباراسيون هي لا ديكومبوزيسيون دو لاكتيفيتي اون تاش. نعطيونا واحد المجموعه ديال لي تاش في لونسي غنعاودو نكتبوهم هنايا. réserver la salle et donner les directives pour la préparation. On va préparer le matériel à installer, disposition des tables et sièges, l'eau, fleurs, etc. réaliser les documents. هنا كنكتبوهم بلا ما نديرو l'ordre, sans ordre. réaliser les documents à distribuer. préparer le dossier de l'animateur, un exemplaire de la convocation, un sous-dossier, des points à y discuter, etc. convoquer les participants يعني غنستدعيو هذوك المشاركين لا دات l'heure et le lieu اللي خصو يكون في la convocation. préparer un dossier par participant. préparer les convocations.
préparer un plan de table et des étiquettes nominatives si les participants ne se connaissent pas. يعني كنديروا هذوك الوراق يكونوا قدام هذوك لي فيش لي فيش اللي يكونوا قدام لي بارتيسيبون يكون فيها لو نون ديال لو بارتيسيبون. الا كان في الحاله اللي ما كانوا هذوك لي بارتيسيبون ما تعرفوش بعضياتهم. عندنا البوانتي لي بريزون، هنا كنشوفوا اللائحه ديال الحضور، نشوفوا شكون الناس اللي حضروا في هاد لا ريونيون. عندنا لورغانيزاسيون دو لا بريز دو بارول، كيفاش غننظموا الكلمه في لا ريونيون. prendre des notes, rédiger le compte rendu et diffuser le compte rendu aux participants. لو كونت روندي هو داك التقرير اللي كيكون من بعد اي اجتماع كيدير واحد التقرير. هذاك التقرير قلنا اون فا لو ريديجي بوي اون فا لو ديفوزي، غنوزعوه على الناس الاعضاء اللي او المشاركين ديال لا ريونيون. دونك فوالا هادو هما لي تاش كون فا mettre en œuvre pour réussir cette activité اللي هي لا ريونيون. من بعد المرحله ديال لا ديكومبوزيسيون دو لاكتيفيتي اون تاش كتجي المرحله ديال لا بلانيفيكاسيون اي اوردونونسمون دي تاش. دابا هادوك لي تاش كنكتبوهم بالترتيب، يعني كنرتبوهم باغ اوردر كرونولوجيك. راه حنا كنخدموا غير على فاز دو بريباراسيون. كتجي المرحله دابا ديال لا بلانيفيكاسيون اي اوردونونسمون دي تاش. دونك الاولى réserver la salle et donner les directives pour sa préparation matérielle, etc. Deuxième des choses, on va préparer les convocations. C'est préparer un dossier par participant, préparer le dossier de l'animateur, convoquer les participants, préparer un plan de table et des étiquettes nominatives si les participants ne se connaissent pas, pointer les présents, organiser la prise de parole, prendre des notes, rédiger le compte rendu et diffuser le compte rendu aux participants. المرحلة اللي من وراها عندنا la répartition des tâches entre l'équipe de travail. دابا كل واحد من l'équipe de travail il va غياخد واحد un nombre de tâches من هاد لي tâches هادو، يعني غنوزعوا المهام على الأعضاء ديال المجموعة. Donc répartir les tâches avec l'équipe. On doit répartir les tâches avec l'équipe organisatrice de la réunion. يعني غنوزعوا المهام على الناس اللي غينظموا لنا هذيك الريونيون. شكون هو l'organisateur نعطيوه لي تاش ديالو، شكون هي السكرتاريا نعطيوها لي تاش ديالها، l'animateur, les participants, etc. Donc on va répartir les tâches entre l'équipe qui va organiser هاد la réunion هادي. من بعد لا فاز ديال الريبارتيسيون دي تاش كتجي المرحله ديال الريشيرش دانفورماسيون اي شوا دي مويان. هنا كنختاروا الوسائل اللي غنحتاجوها باش ننظموا هاد لاكتيفيتي هادي. هنايا on doit rechercher toute information paraît intéressante sur le sujet de la réunion, notamment recherche ديال documentaire interne. document يعني شنو هما الوثائق اللي يقدروا ينفعونا في هاد لا ريونيون هادي، لي دوكيمون انترن، بيلون، اناليز، رابور، كل ما يرتبط بهذاك بالاكتيفيتي ديال او بيان بلو سوجي كون دوا تريتي او نيفو ديال هاد لا ريونيون هادي. عندنا لو شيفر دافير، اي حاجه متعلقه بالشيفر دافير خصنا نوجدوها comme moyen d'information. Donc recherche documentaire interne, document interne, bilan, analyse, rapport, recherche concrète, questionnaire, entretien, etc. ثم من بعد عندنا choisir les moyens. نختاروا les moyens qu'on doit utiliser. هنا on doit lister la première des choses la recherche ديال les informations qui paraît utile اللي غينفعونا، ومن بعد غنختاروا ما نجيبش كاع لي فيشيي وكاع لي دوكيمون. دونك غنختاروا غير فقط لي دوكيمون اللي غينفعونا، ولي مويان كاع هنا كنتكلموا على كاع لي مويان اللي غينفعونا qui vont nous aider à organiser cette activité. Choisir les moyens, la salle, le matériel nécessaire, documents, vidéoprojecteurs, organisateurs, haut-parleurs, etc. Donc on va ouvrir les moyens nécessaires à l'organisation de l'activité. Donc voilà pour cette vidéo. J'espère qu'elle sera utile pour vous. نتمنى ان تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيوها لو ماكسيموم بوسيبل avec vos amis.
لو ريزومي ديال هاد لا فيديو غنخليو لكم في لا ديسكريبسيون. كنتمنى لكم التوفيق والى فرصه قادمه بحول الله.